Baik, kita mulakan Suratul Mu'minun. Surah Al-Mu'minun, orang-orang yang beriman. Baik, kita mulakan daripada ayat 35 hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aya'idukum. Adakah ia menjanjikan akan kamu? Adakah ia menjanjikan akan kamu? Annakum, bahawasanya kamu, idza, apabila, mittum, telah mati kamu, wa kuntum, dan adalah kamu, turaban, jadi tanah, wa izoman, dan tulang-tulang. Annakum, bahawasanya kamu, mukhrajun, orang-orang yang dikeluarkan. Sambung 36. Hayat, jauh. Hayata, jauh. 5. Bagi apa yang. Tu'adun, kamu dijanjikan. Ayat 37. In hiya, tiada ia, illa, melainkan, hayatuna, kehidupan kita, ad-dunya, di dunia. Namutu, kita mati, wa nahya, dan kita hidup. Wama, dan tiada, nahnu, kami, bima ba'usin, orang-orang yang dibangkitkan. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 35. Aya'idukum annakum iza mittum wa kuntum turaban wa izoman annakum mukhrajun. Adakah ia menjanjikan akan kamu, bahawasanya kamu, apabila telah mati kamu, dan adalah kamu jadi tanah, wa izoman, dan tulang-tulang, annakum, bahawasanya kamu, mukhrajun, orang-orang yang dikeluarkan. Artinya, orang-orang kafir ini, mereka sudah berpegang satu kepercayaan
bahawa orang-orang tua-tua mereka sudah berpesan, kalau ada orang bagi tahu kamu yang kita ini akan dibangkitkan semula, jangan percaya. Itu adalah dongengan orang-orang dahulu kala. Jadi keturunan ini sudah berpegang demikian. Dan mereka tidak percaya kalau ada seorang Rasul mengatakan bahawa selepas kehidupan di dunia ini ada kehidupan semula. Dia tidak percaya. Sebab apa? Sebab moyang-moyang mereka telah menjanjikan demikian. Ayat di atas berkaitan dengan Nabi Nuh. Nabi Nuh pun mempunyai kaum yang demikian. Kemudian Allah utuskan Nabi Hud. Nabi Hud pun menghadapi orang-orang yang seperti kaum Nabi Nuh, yaitu kaum yang tidak mempercayai tentang hari akhirat. Dia dustakan hari akhirat. Jadi kaum Nabi Hud, dia kata, adakah ia menjanjikan kamu yang dimasukkan ialah Hud? Ada tak? Hud mengatakan, bila kamu mati, kamu dah jadi tanah, tulang belulang dah berkecai, kamu akan dikeluarkan balik. Itu bahasa dia. Hai hata lima tu'adun. Hai hata ni makna dengan makna jauh. Itu bahasa dia. Jauh. Dengan makna apa? Hai hata. Dia dikatakan isim. Isim dengan makna masdar. Iaitu makna dia ba'uda. Ba'uda tu makna jauh. Hai hata dengan makna ba'uda. Makna jauh. Lima tu'adun, bagi apa yang kamu dijanjikan. Maksudnya, kalaulah ada hari kebangkitan, kita akan dihidupkan balik. Itu jauh lagi, tak tahu bila. Tak payah nak percaya. Itu entah bila-bila. Terkadang juga orang-orang yang melengah-lengahkan taubat, mereka juga termakan dengan bisikan-bisikan yang demikian. Alah, mati lama lagi. Bukan sekarang mati. Dah dekat nak mati, nanti taubatlah. Ataupun yang muda kata, alah belum tua. Lambat lagi. Buat apa nak cepat-cepat kita taubat? Puas-puaskanlah masih muda ni. Kemudian bila dah tua, lagi memandangkan, kita belum pergi haji lagi. Dah haji nanti barulah kita taubat. Macam itulah dirasakan bahawa kematian itu masih jauh. Ini adalah bisikan syaitan. Sebab itu kaum ini, bila mengatakan dah mati, dah jadi tulang, akan dikeluarkan, itu tak tahu bila lagi, jauh lagi. Kemudian mereka punya pegangan, in hiya illa hayatunad dunya. Tiada ia melainkan kehidupan kita di dunia, namun tu kita mati, wa nahya, dan kita hidup. Wa ma nahnu bimab'utsin, dan tiada kami orang-orang yang dibangkitkan. Dia punya pegangan apa? Sebenarnya kita di dunia lah kita hidup, di dunia lah kita mati. Itulah tak ada hari kebangkitan. Kami tak percaya.
Tidak ada hari kebangkitan itu mana kami tak percaya hari kebangkitan. Ya. Di dunia ni dah kita hidup, di dunia kita mati. Dah mati dah tak ada apa-apa lagi. Dah habis. Tak ada apa-apa lagi. Janganlah percaya dongeng-dongengan orang mengatakan lepas mati ni ada hari kebangkitan. Tengok. Ya, kepercayaan mereka, ya, mereka dah yakin bahawa bila mati dah tak ada hari kebangkitan lagi. Siapa yang mengatakan itu? Ya, mereka telah mengada-adakan dongengan, cerita dongeng katanya. Ya. Baik, itu sama lagi ayat 38. In huwa, tiada ia, illa melainkan, rajulun, seorang laki-laki, iftara, telah mengada-adakan ia, alallahi, atas Allah, kaziban, kedustaan, wama, dan tiada, nahnu, kami, lahu, baginya, bimu'minin, orang-orang yang beriman. Pada perkataan bimu'minin, bi ni bi ziyadah. Kita tak perlu terjemahkan ya. Biasa bi ni timbulnya ya, adanya ma tu, wa ma nahnu. Ma tu makna tiada sebab ada bi tu. Jadi bi tu sebagai ziyadah atau tambahan yang tidak perlu diterjemahkan tapi wajib ada. Jangan pula bila tak diterjemahkan tak payah kita sebut terus lahu mukminin. Salah lah. Ya. Jangan kita buang pula bi tu. Ya, dalam tulisan tak boleh buang, dalam bacaan juga tak boleh buang. Tapi dalam makna ya, kita tak perlu terjemah. Sama ayat atasnya, wa mah nahnu bimab'usin. Kita pun tak terjemahkan bimab'usin dengan makna dengan. Bi tu dengan tak, ya. Sama. Ini bi ni biziyadah menjadikan ma tu makna tiada ataupun tidak, ya. Baik, saya ulang balik ya. In huwa illa, ya, tiada ia, mana Rasul itu tidak lain illa rajul, melainkan seorang laki-laki, iftara 'ala Allahi kaziban, telah mengada-adakan ia atas Allah kedustaan. Jadi dituduhlah Rasul itu hanya seorang lelaki macam kamu juga, makan minum, ya, nak itu nak ini sama, ya. Tapi dia buat reka-reka, dia berdusta, dia gunakan nama Allah, ya. Kononnya Allah yang ya, memberitahu kepadanya bahawa adanya hari kebangkitan, ya. Itu sebenarnya dia hanya reka-reka saja, ya, dia berdusta, dia sebenarnya berdusta Rasul-Rasul itu. Ini tuduhan mereka terhadap Rasul. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, dan tiada kami baginya, orang-orang yang beriman. Orang beriman ni makna iman tu percaya. Lahu, baginya, bagi tu makna kepadanya, nya tu nya Rasul. Dan kami tidak, dan tidak kami, ya, baginya atau kepadanya orang-orang yang percaya. Mukmin percaya. Kalau kita maksudkan begini, ya, kami tak percaya kepadanya. Macam tu bahasa dia. Kami tak percaya langsung kepadanya. Mana kepada siapa? Kepada Rasul itu. Ya. Dia tak percaya. Ini pegangan mereka. Kita jangan ikut pegangan sesat ni. Ya. Qala, sama lagi ayat yang ke-39. Qala, telah berkata ia, Rabbi, wahai Tuhanku, unsurni, tolonglah oleh engkau akan daku, bima, dengan apa yang, kazzabuni,
telah mendustakan mereka akan daku. Telah mendustakan mereka akan daku. Sambung. Qala, telah berfirman ia. Amma qalil. Amma ni boleh kita terjemahkan ya, dalam waktu. Amma dalam waktu. Qalil yang sedikit. La yusbihunna, sungguh mereka mesti jadi. Sungguh mereka mesti jadi. Nadimin, orang-orang yang menyesal. Baik. Simak semula. Oleh kerana kaumnya mengugut Rasul ini. Ugutan itu sampai peringkat mereka nak bunuh, mereka nak rejam, kalau tak berhenti daripada dakwahnya. Mereka punya tindakan tu sehingga menakutkan diri Rasul. Dah peringkat mereka nak membunuh dan nak merejam. Jadi apa yang dapat dilakukan oleh Rasul ini? Dia mengadu kepada Allah. Qala, telah berkata ia, Rabbin surni bima kazzabuni. Wahai Tuhanku, tolonglah oleh Engkau akan daku dengan apa yang telah mendustakan mereka akan daku. Tidak ada lain melainkan mereka, Rasul ini mengadu kepada Allah, minta tolong dengan Allah. Mereka benar-benar dah mendustakan aku dan mengancam dengan ancaman yang membahayakan diriku. Jadi apa jawab Allah? Qala, telah berfirman ia. Amma qalil. Digunakan amma, bukan dari apa yang, tak kena. Amma qalil maknanya dalam waktu yang sedikit. Atau kita bahasakan tunggu saat yang sedikit lagi. Sedikit masa lagi. Macam tu. Tunggu sedikit masa lagi. La yusbihunna nadimin. Sungguh mereka mesti jadi orang-orang yang menyesal. Mereka mesti jadi orang-orang yang menyesal nanti. Itu maknanya Allah sudah menyahut seruan Rasul. Dia sahut Rasul berdoa, dijawab oleh Allah, dan Allah telah memberikan sesuatu yang menyenangkan hati Rasul, iaitu tunggu sekejap, tunggu sebentar, nanti mereka akan tahu. Macam itu bahasa dia. Baik, sama lagi Fa'akhazat, maka telah fa'akhazathum sekali maka telah mengenai ia akan mereka. Maka telah mengenai ia akan mereka.
as-sayhah, oleh tempikan. Oleh tempikan. Bilhaq, dengan benar. Faja'alnahum, maka telah kami jadikan akan mereka. Maka telah kami jadikan akan mereka. Husaan, daun-daun kering. Fabu'dan, maka kebinasaanlah. Lil qaumi, bagi kaum az-zalimin, orang-orang yang zalim. Ayat 42. Summa, kemudian, ansya'na, telah kami jadikan. Min, daripada, ba'dihim, sesudah mereka. Kurunan, umat-umat. Akharin, yang lain. Baik, saya semula ya. Ayat yang ke-41. Fa'akhadhathumus sayhah, maka telah mengenai ia akan mereka oleh tempikan. Sayhah, ya suara, tempikan. Yang ini suara yang ini dikatakan sebagai yang mengazab mereka. Ya. Dengan tempikan itu, mereka boleh mati. Ya. Pecah ke gendang telinga. Ya. Boleh mati. Itu dikatakan sayhah. Bilhaq, dengan benar. Ya, mereka pun mati. Faja'alnahum husaan, maka telah kami jadikan akan mereka husaan, daun-daun kering. Mana bergelimpangan mereka mati. Ya, bergelimpangan mati seumpama daun-daun kering, melambak-lambak sana sini. Fabu'dan lil qaumiz zalimin, maka kebinasaanlah bagi kaum orang-orang yang zalim. Begitulah kaum yang zalim yang mendustakan Rasul Allah. Summa ansha'na min ba'dihim qurunan akharin, kemudian telah kami jadikan daripada sesudah mereka umat-umat yang lain. Sesudah mereka dah mati. Jadi Allah adakan atau jadikan umat-umat lain yang berkembang semula. Bersama lagi ayat yang ke-43 ya. Ma tasbiku, tidak ia mendahului min, daripada umatin umat, ajalaha, akan ajalnya. Wama, dan tidak, yastakhirun,
mereka minta kemudiankan. Di sini perkataan min, ya, menjadikan ma tu mana tidak. Macam tadi ada bi. Di sini ada min. Ma tasbiku min. Jadi min ni juga ini sebagai satu tanda untuk ma tu jadi makna tidak. Ya. Ma tasbiku min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Tidak ia mendahului daripada satu umat akan ajalnya dan tidak mereka, ya, minta kemudiankan. Maksudnya, ya, bila dah sampai ajal, ya, tidak boleh kita nak minta dulu ataupun minta kemudian. Minta cepatlah. Ya. Contohnya, ya, seorang ibu dia kematian anaknya, dia tidak redha. Ya. Dia kata apa? Ya Allah, kenapa engkau tak ambil aku dulu? Kenapa engkau ambil anak aku dulu? Macam tu bahasa dia. Ya. Ada setengahnya pula dah terlampau sakit, dia, ya, mengatakan kalimah-kalimah yang tidak sepatutnya. Dia kata, ya Allah, cepatkanlah engkau cabut nyawaku. Ya. Aku dah tak sanggup lagi nak hidup. Jadi kata-kata macam ni, kata yang tidak patut kita lafazkan. Ya. Jadi kalau belum ajal, kita nak minta cepatkan tak dapat. Begitu juga kita minta lewatkan. Bila dah sampai ajal, dia kata, ya Allah, tangguhkanlah aku sebentar je aku nak berwasiat ni. Ya, sekejap pun tak apalah. Ya, aku nak berwasiat dengan anak-anak aku. Pun tak dapat. Nak memesan, nak berwasiat pun tak dapat. Itu maksudnya. Ya. Jadi bila ajal datang, ajal tu tidak boleh kita minta cepatkan ataupun kita minta lewatkan. Ya. Dalam banyak-banyak doa Rasul, ya, dalam banyak-banyak doa Rasul, tidak ada satu doa Rasul, ya Allah, panjangkanlah umur kami. Ya Allahumma tawwi umurana. Ya, wahai Allah, panjangkanlah. Ya. Allahumma tawwil umurana. Wahai Allah, panjangkanlah umur kami. Tak ada. Ya. Jadi Rasul, ya, dia menerima, ya, ajal yang Allah sudah tentukan. Jadi, ya, ajal yang sudah ditentukan oleh Allah, ya, hanya diperlu kita manfaatkan sahaja. Tak perlu kita nak minta panjang umur. Ya. Boleh tak minta panjang umur ni? Ya, kita minta panjang umur, doakan orang panjang umur. Ya, doa tu mana tak ada halangan. Doa tu bukan doa kufur. Ya, mana boleh, ya, minta, ya, panjang umur ataupun doakan untuk orang lain juga panjang umur, boleh. Ya, tapi, ya, ketentuannya pada Allah, ya, bukan pada kita. Ya. Hanya nak bagi tahu yang Rasul ni tak pernah minta panjang umur. Ya. Dia sekadar menerima dan redha dengan umur yang Allah telah, ya, meteraikan. Macam tu. Ya. Kadang panjang umur tu ada baik, kadang ada buruk. Ya. Baiknya, ya, kalau makin, ya, panjang umur tu makin banyak amal kita, ya, makin, ya, bermanfaat pada orang. Ya. Maknanya baiklah panjang umur. Ya, terkadang ada juga yang tak baik. Ya. Bila panjang umur itu, ya, menyusahkan diri kita, menyusahkan lagi orang-orang yang menjaga kita. Ya. Dan jadi kebencian orang yang hidup. Tak mati-mati orang tua ni, bila nak mati? Macam tu. Jadi kebencian orang-orang yang hidup pula. Ya. Jadi, ya, kadang ada baik, kadang ada tak baik. Ya.
Jadi redolah dengan umur yang ada dan kita manfaatkan umur itu dengan sebaik-baiknya. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang seterusnya. Ayat 44 ya. Summa kemudian arsalna telah kami utuskan rusulana akan rasul-rasul kami tatsro berturut-turut kullama kita boleh cantumkan ya, kullama boleh sekalikan satu makna, tiap-tiap kali. Jadi ma itu jadi kali ya. Kullama tiap-tiap kali. Ja'a telah datang ia. Ummatan akan satu umat. Rasuluha oleh rasulnya. Kazzabuhu telah mendustakan mereka akannya. Fa'atba'na maka telah kami iringkan ba'dahum sebahagian mereka ba'dan akan sebahagian. Dalam braket yang lain. Wa ja'alnahum dan telah kami jadikan akan mereka ahadis buah mulut. Buah mulut. Bracket cerita-cerita. Pabuk dan maka kebinasaanlah. Li kaumin bagi kaum la yu'minun tidak mereka beriman. Baik, saya masuk mula. Summa arsalna rusulana tatsara. Kemudian telah kami utuskan akan rasul kami berturut-turut. Ya. Maksudnya satu demi satu. Ya Allah turunkan. Ya. Lepas Nabi Nuh, ya. Hud, ya. Soleh. Kemudian ya berturut-turutlah lepas Ibrahim, ya berturut-turutlah Rasul, ya satu demi satu. Hakikatnya kullama jaa ummatan rusuluha kazzabuhu. Tiap-tiap kali telah datang ia akan satu umat oleh rasulnya, telah mendustakan mereka akannya. Maksudnya setiap kali umat itu didatangi rasul, mereka dustakan rasul itu. Itu maksudnya. Ya. Setiap kali rasul datang kepada umat itu mendustakan rasul itu. Ya, fatba'na ba'dahum ba'dan. Maka telah kami iringkan sebahagian mereka akan sebahagian. Ya.
maka telah kami iringkan sebahagian mereka akan sebahagian. Wa ja'alnahum ahadis, dan telah kami jadikan akan mereka buah-buah mulut. Ya, maksudnya apa? Ya, maksudnya Allah utuskan ya rasul-rasul kepada umat itu. Ketika rasul datang kepada umat itu dustakan rasul. Maka ya, diiringkanlah sebagian mereka dengan sebagian yang lain. Macam tu juga setiap datang rasul, ya, mereka pun buat macam tu, tak serik-serik. Wa ja'alnahum ahadis, dan telah kami jadikan mereka sebagai ya ahadis, maknanya buah-buah mulut. Mana umat-umat ya yang dibinasakan jadi cerita dan buah mulut. Contohnya ya macam lautan mati. Ya, lautan mati kisah ya kaum Nabi Lut. Ya, bukankah ia menjadi buah mulut? Setiap orang yang pergi ke situ akan menceritakan kisahnya. Inilah kaum ya yang Allah telah laknat mereka, yaitu kaum Nabi Lut. Ia telah diterbalikkan negerinya. Sentiasalah menjadi buah mulut ya setiap orang yang ya datang ke sana. Jadi umat-umat yang dibinasakan Allah Ta'ala tadi sudah menjadi ya cerita-cerita yang berpanjangan. Ini dikatakan pabuk dan liqaumil la yu'minun. Maka kebinasaanlah bagi kaum tidak mereka beriman. Baik lagi ya, ayat yang ke-45. Summa, kemudian, arsalna, telah kami utuskan, Musa akan Musa, wa akhahu, dan saudaranya, Harun, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. Wa sultan, dan keterangan. Mubin, yang terang. Baik. Ini kisah ya Nabi Musa. Ya Nabi Musa Allah utuskan untuk menghadapi Fir'aun yang melampaui batas, sehingga menggelarkan dirinya sebagai Tuhan. Ya, akulah Tuhan yang paling tinggi. Akulah Tuhan sekalian alam. Ya, kesombongan Firaun ini sudah melampaui batas. Ya, sampai peringkat kaumnya suruh sembah dia, rukuk sujud ke dia. Ya, sebab itu Allah utuskan siapa? Musa. Summa arsalna Musa wa akhahu. Kemudian telah kami utuskan akan Musa dan saudaranya, yaitu saudaranya ya Harun namanya. Ya, sepupu Musa. Bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. Ayat-ayat ni maknanya ialah ya tanda-tanda ya kebesaran Allah Ta'ala, yaitu mukjizat yang Allah telah bekalkan kepada Nabi Musa alaihissalam untuk menghadapi Fir'aun. Jadi kalau Nabi Musa kosong saja, tidak ada bekalan yang boleh menggerunkan Fir'aun, tentu Musa akan disembelih ataupun Musa akan dibunuh ya oleh Fir'aun. Tapi Nabi Musa ya mendatangkan sesuatu yang menggerunkan ya Fir'aun dan juga pembesar-pembesarnya, yaitu tongkatnya menjadi ular besar
ya, sehingga menggerunkan Fir'aun dan pembesar-pembesarnya. Ya. Kalau tidak ada sesuatu, ya, keterangan, ya, yang membuktikan kebesaran ini, sudah tentulah Nabi Musa ini tidak akan lepas daripada seksaan Fir'aun. Nabi Musa dibekalkan dengan ayatina, ayat-ayat kami, maknanya tanda-tanda kebesaran kami ataupun mukjizat-mukjizat. Wa sultani mubin, dan keterangan yang nyata, iaitu hujahnya jelas, ya, siapa Tuhan pencipta alam ini, itu jelas, terang, ya, daripada Musa memberi keterangan, ya, Allah yang menjadikan langit dan bumi, bukan Fir'aun, ya. Apalagi, ya, tangannya putih tanpa sakit tapi bercahaya, tongkatnya jadi ular, ya, dan tanda-tanda lain, ya, berupa katak, ya, belalang, ya, kemarau, ya, dan darah dan lain-lain. Itu semuanya adalah tanda-tanda, ya, kebesaran Allah Ta'ala, dan, ya, sebagai mukjizat kepada Nabi, kebenaran Nabi Musa. Baik, sama lagi, ila Fir'aun, kepada Fir'aun, wa mala'ihi, dan pembesar-pembesarnya. Fastakbaru, maka telah jadi sombong mereka. Wa kanu, dan adalah mereka kaum alin, ya, orang-orang yang sombong. Alin daripada perkataan ala, mana tinggi. Tinggi itu, dia bahasa kita, oh, dia tu, ya, tinggi diri, meninggi diri, tinggi diri. Jadi mana tinggi diri itu maknanya, ya, sombong, ya, bahasa dia sombong. Jadi istakbaru juga makna sombong, ya. Ataupun kita boleh, kalau nak cantikkan bahasa, maka telah takabur mereka pun boleh juga. Maka telah takabur mereka, dan adalah mereka kaum orang-orang yang sombong. Kalau kita bahasakan ali ni mana orang yang tinggi, tak kena, ya, tak kena gaya dia, ya. Jadi kita kena terjemahkan alin tu elok kepada, ya, orang-orang yang sombong, ya. Ataupun orang-orang yang meninggi diri, macam tu boleh. Istakbaru pun makna sombong, tapi kalau nak ditukar supaya cantik bahasanya, boleh juga terjemah maka telah takabur mereka, pun boleh juga, cantik, ya. Baik, kita ulang balik. Ila Fir'aun wa mala'i, ya, Musa dan Harun ini, ya, Allah datangkan kepada Fir'aun, ila Fir'aun, kepada Fir'aun wa mala'i, dan pembesar-pembesarnya. Apa jadi? Fastakbaru, walaupun ditunjukkan kebenaran tadi, fastakbaru, mereka tetap takabur, ya, enggan untuk beriman dengan Allah Ta'ala. Inilah takabur dia macam iblis, ya. Suruh sujud kepada Adam, suruh bagi hormat kepada Adam, dia tak nak hormat. Kononnya, ya, Adam ni hina sebab diciptakan daripada tanah. Dia mulia sebab diciptakan daripada api. Inilah sombongnya iblis. Jadi Fir'aun, dia sombong untuk percaya, ya, kepada Nabi Musa. Apa yang dikatakan oleh Nabi Musa, dia tidak dipercayai, itu ditakabur mereka. Wa kanu qauman alin,
dan adalah mereka kaum orang-orang yang sombong atau tinggi diri. Yang diterangkan ya. Baik, sama lagi ayat selanjutnya. Faqalu, maka telah berkata mereka, anu'minu, adakah kami beriman, dalam bracket percaya, li basyaraini, kepada dua manusia ini. Kepada dua manusia, tak ini ya. Kepada dua manusia, mislina, seumpama kami. Wa qaumuhuma, dan kaum keduanya, lana, bagi kami, abidun, orang-orang yang menghambakan diri. Kalau bahasa mafhumnya, abiduna lana, macam tu, abiduna lana, orang-orang yang menghambakan kepada kami. Itu mafhumnya ya. Baik. Faqalu, maka telah berkata mereka. Ya, mereka siapa? Sudah tentulah Fir'aun dan pembesar-pembesar Fir'aun ini. Menjawab, anu'minu li basyaraini mislina, adakah kami percaya kepada dua manusia seumpama kami? Ya, atau kita gunakan bahasa kita pun boleh. Ya. Adakah kita mau percaya kepada dua manusia seumpama kita? Ya, Musa dan Harun lah maksudnya. Ya. Kita nak percaya ke kepada dua orang ni? Kalau mafhum ayat biasa. Ya, kita nak percaya ke kepada dua orang ni? Ya, iaitu Musa dan Harun. Wa qaumuhum lana abidun, dan kaum keduanya bagi kami orang-orang yang menghambakan diri. Maksudnya apa? Abiduna lana, sedangkan kaum kedua orang ini semua hamba kita. Semua jadi hamba kita. Kita nak percaya dengan dua orang ni, sedangkan kaumnya pun jadi hamba kita. Artinya Firaun pun sudah mengetahui bahawa Musa bukan bangsa Kipti. Firaun tu bangsa Kipti. Ya. Musa adalah Bani Israel. Jadi dia dah tahu. Harun juga Bani Israel. Jadi dia tahu. Sebab itulah dia memperhinakan Musa dan Harun ini. Ya, sebab Musa dan Harun bukan bangsa Kipti. Kipti itu orang Firaun. Kipti. Jadi kata, kita nak percaya ke kepada dua manusia ni yang macam kita, sedangkan kaumnya pun jadi hamba kita. Macam tu bahasanya. Baik, sambung lagi. Fakazzabuhuma, maka telah mendustakan mereka akan keduanya. Fakanu, maka jadilah mereka. Min, daripada, muhlakin, orang-orang yang dibinasakan.
orang-orang yang dibinasakan. Baik, saya masuk mula. Fakazzabuhuma fakanu minal mukhlakin, maka telah mendustakan mereka, yakni Firaun bersama pembesar-pembesarnya, mendustakan Musa dan Harun. Fakanu, maka jadilah mereka minal mukhlakin, daripada orang-orang yang dibinasakan. Jadi secara ringkasnya kita pun dapat fahamlah bahawa akhirnya Firaun bersama kaumnya, bersama bala tenteranya, bersama orang-orang besar-besarnya, semua dibenamkan dalam laut. Mati mereka semua, binasa mereka. Inilah ketentuan Allah Ta'ala. Kalau Nabi nak memerangi Firaun, Bani Israel nak memerangi Firaun, apa daya dia? Tidak punya kekuatan langsung. Tidak ada senjata yang boleh menentang kekuatan tentera Firaun. Tetapi tengok kuasa Allah. Kejar Musa. Kejar Musa sampai ke laut. Musa dapat menyeberangi laut. Mereka masuk, mengikuti Musa. Tapi sampai tengah-tengah laut, Allah cantumkan air. Lenyap mereka dalam air. Tenggelam mereka. Mati kelemasan masing-masing. Tengok. Allah punya rencana yang tak dapat kita nak fikirkan. Rencana Allah Ta'ala begitu seni. Sekelip mata Nabi Musa dan kaumnya merdeka. Hilang kekuasaan Firaun yang hebat. Ditelan oleh air. Macam itulah rencana Allah Ta'ala. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka mengatur tipu daya. Allah membalas. Allah sebaik-baik yang membalas tipu daya mereka. Baik sekadar ini dulu untuk hari ini. Jadi hari ini kita tidak ada pelajaran sorof Sorof kita tangguhkan kepada minggu depan, mana latihan-latihan yang dah dibuat tu. InsyaAllah kita minggu depan kita buat semakan. Siapa yang tak sempat buat, tak sempat sebab raya sibuk, yang tak sempat tu boleh sempatkan lagi sambung untuk minggu depan, boleh buat lagi, jadi minggu depan kita boleh ulang kaji sorof yang kita buat. Jadi alhamdulillah hari ini dapat kita serta dalam kuliah ini. Mudah-mudahan Allah memberkati kuliah kita, dan saya ucapkan selamat hari raya sebab ada hari raya lagi. Maaf zahir dan batin. InsyaAllah kita jumpa lagi.